K'ulmaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Marcos. Yookeb' chi taqe'k sa' li b'e naxik Jerusalén, k'amol b'e li Jesus chiruheb'. Eb' a'an sachsookeb' xch'ool, ut eb' li yookeb' chi taaqenk re, yo xxiweb'. Li Jesus kixb'oqeb' wi' chik li Kab'laju ut kixtikib' xyeeb'al reheb' li k'aru tixk'ul. K'ehomaq reetal, yooko chi taqe'k Jerusalén ut li K'ajolb'ej taaq'axtesiiq sa' ruq'eb' li xb'eenileb' aj tij ut eb' laj tz'iib'. Te'xteneb' kamk sa' xb'een ut te'xq'axtesi sa' ruq'eb' li maawa'eb' aj Judiiy. Te'reetz'u, te'xchuub'a, te'xrap chi tz'uum ut te'xkamsi. Ab'an sa' rox li kutan taawakliiq chi yo'yo. Ke'jilok chi xk'atq li Jesus laj Santiago ut laj Jwan, ralaleb' laj Sebedeo, ut ke'xye re: At Tzolonel, naqaj raj naq taab'aanu li tqatz'aama chawu. Ut a'an kixye reheb': K'aru teeraj tinb'aanu eere? Ke'xsume: Chak'e qe naq took'ojlaaq sa' xkutankil laanimal laaloq'al, jun sa' laanim uq' ut jun sa' laatz'e. A'ut li Jesus kixye reheb': Ink'a' nekenaw k'aru yookex chi xtz'aamankil. Ma truuq teeruk' xsa' li sek' nin'uk'ak wi' laa'in? Malaj truuq teek'ul li kub'iha' nink'ul laa'in? Ke'chaq'ok: Tooruuq. Kixye li Jesus reheb': Li xsa' li sek' twuk' laa'in, yaal naq teeruk'. Jo'kan ajwi' li kub'iha' li tink'ul laa'in, teek'ul ajwi' laa'ex. Ab'an li k'ojlaak sa' linnim uq' malaj sa' lintz'e moko laa'in ta yaal we xk'eeb'al, a'an b'an reheb' li ak k'ub'k'u wi' chaq. Naq ke'rab'i a'in li lajeeb' chik, ke'po'k sa' xb'een laj Santiago ut laj Jwan. Li Jesus kixb'oqeb' ut kixye reheb': Nekenaw naq eb' li neke'xk'ab'a'in aj jolominel reheb' li tenamit neke'numtaak sa' xb'eeneb', ut li xninqaleb' ru winq neke'xrahob'tesiheb' rik'in li xwankileb'. Ab'an moko jo'kanaq ta sa' eeyanq laa'ex. Ani naraj naq nimaq xwankil sa' eeyanq, a'anaq laj k'anjel cheru, ut li naraj wank cho'q xb'eenil sa' eeyanq, a'anaq li moos chiruheb' chixjunil. Xb'aan naq chi moko li K'ajolb'ej xchalk chi k'anjelaak ru, re b'an k'anjelak ut re xk'eeb'al li xyu'am re xkolb'aleb' rix chixjunileb'. Raatin li Qaawa'. Qak'anjel sa' Sant Iglees, jwal chaab'il choq' qe laa'o, re xk'eeb'al qach'ool chi us, chixtawb'al xb'ehil li Dios. At Qaawa' b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in K'osok chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. noko'ab'ok xb'aanunkil qataqlankil. Laa'o tqak'e qach'ool re toowanq sa' chaab'ilal sa' xyanqeb' li qakomon, wanq rahok ut wanq kuyuk. At Qaawa' b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in jun sut chik noko'ab'ok xb'aanunkil qataqlankil.